2013. Markmiðið með þessum kafla, raun og veru, markmiðið þessum kafla er að nemendur geti skýrt út hugmyndinu um mat á eiginleikum þýðis, parameter estimate eða mat á stikum og hlutverk úrtaks og úrtakadreifingar í þessu mati. Við þurfum að geta skilgreint tölfræðileg hugtökin bjagi, bias og hagkvæmni eða efficiency. Við þurfum að reikna út og túlka vikmörk fyrir meðaltal og hlutföll, meðaltöl og hlutföll því úrtaks. Og við viljum geta skýrt út sambandi með öryggisstigs sem er nýtt hugtak, confidence level, úrtaksstærð og stærð öryggisbils. Passa okkur á því að öryggisstig og öryggisbil, bæði confidence, er ná skyld hugtök en er að mæla sig hvort hlutin. Við förum þetta í upptökun. Til þess að tryggja það að upptökunum er ekki of leiðilegar, þá hvet ég ykkur til þess að spila lög með Tom Waits á meðan þið hlustið á mig. Bara stillið Tom Waits lágt en mig hátt. Í tölfræðinni eru mjög margar skemmtilegar þýðingar. Til dæmis er alveg ótrúlegt að tölfræðingar ná að þýða orðið blue sem blóm. Við skulum kíkja hvernig það næst. Blue er skammstöfun á Best Linear Unbiased Estimator sem myndi útleggjast besti línulegi óbjagaði metill sem er blóm. En aðalatrið hérna er að við erum með það er hægt að finna besta línulegan óbjagaða metilinn. En það er aðeins hérna, með út fyrir efni kaplans kannski. Bara ekki annað hægt en að sína þessu skemmtilegu þýðingu. Fjöllum svolítið um það í síðustu viku um hvernig úrtaka dreifingin breytist eftir því sem að úrtaksstærðin eykst. Hérna hef ég tekið 100.000 manna úrtök, hérna eru 30 úrtök. Skoðum þetta svolítið í tímanum. Og ef við skoðum hérna er nú að átta okkur á því hversu stór hluti úrtakana gefa okkur meðaltal hærra en 30, þá er að það ansi góður hluti. Hér þegar úrtakstærin er orðin 100 mann úrtak, þá sjáum við hvernig mun minni hluti úrtakana gefa meðaltal hærra en 30. Benda á að kvarðin hérna er náttúrulega 24 uppi 34, hérna er 27 uppi 30. Þess vegna líta gröfun svipað út en við þurfum að skoða mjög vel kvarðana. 100 manna úrtak er meira hagkvæmt eða more efficient heldur en 30 manna úrtak. Ég ætla að tekna þetta aðeins upp hérna á, við erum með hérna, segjum svo að við vitum hvert rétta meðaltalið er í þýði. Það var hérna 20. Við tökum endur tekin úrtök af einhvern ákveðni stærð og þau gefa okkur meðaltöl sem dreifast svona. Þetta á að vera normaldreifing umhverfis meðaltalið. Það lítur miklu betur út á blaðinu. Ef að við tökum stærra úrtak og við erum með þetta er hérna meðaltal þýðis, gefum okkur það við vitum það. Og við erum með töluvert stærra úrtak í þessar úrtakadreifingu. Úrtakstærð hér geti verið, segjum, 50. Úrtakstærð hér geti verið 200. Við sjáum þá, ef þetta er sami kvarðið hérna, að matið hér, úrtökin hérna, eru að jafnaði miklu nær rétta úr meðaltalinu heldur en hér. Matið hér er nákvæmara. Þannig að þá segjum við þetta hérna er hagkvæmara. More efficient. Dæmi um mat sem er með bjaga eða bias. Gæti verið að við varum með hérna aftur, við erum með samskonar úrtak hérna. Svo fáum við annars konar úrtak sem að meðaltal í úrtakadreifingun er hér. Meðan að rétta meðaltalið hér. Þá komin bias í þetta, það er bjagi. Þetta er kerfisbundið, þessi úrtaksaðferð hér
gefur okkur kerfisbundið frávik frá hinn rétta meðaltali. Þannig að þetta er biased. Það er neikvætt að vera með biased. Þá sem sagt jákvætt að vera með unbiased. Og efficient er jákvætt einkenni. Það er eftirsóknarvert að vera með efficient eða hagkvæmt úrtak. Það er fjallað um þetta ágætlega í textunum, en ég hveti ykkur til þess að lesa það. Það er ýmislegt sem hefur áhrif á það hvort að mat á einkenni þýðis sé bæjast eða efficient. Það að taka random úrtak eða tilviljanakennt úrtak eina mörgum atriðum sem þarf að hafa huga til þess að tryggja að matið sé unbiased. Það sem hefur mest áhrif á efficiency í hagkvæmni er úrtakstærðin. Þannig að stærri úrtök eru jafnan hagkvæmari heldur en lítil úrtök. Svo eru aðrir þættir sem að við förum ekkit nákvæmlega í. Ég er búin að gleyma akkur ég ætla að sýna ykkur þessa mynd. Ég velti fyrir mig hvort að sé þurrka á töflun hana daglega. Kíkjum að þessa úrtakadreifinguna betur. Ef við skilgreinum úrtakadreifinguna, þá er úrtakadreifing dreifing á úrtakseinkenni eða einkenni úrtaks, statistik, til dæmis meðaltali, allra hugsanlegar úrtaka af ákveðni stærð. Við getum verið með úrtakseinkennið sem sagt meðaltal í einu endurtektum úrtökum. Við getum líka verið hlutfall úr öllum hugsanlegum úrtökum á ákveðni stærð. Úrtakadreifingin verður normaldreifð ef að úrtakstærð er stór. Meðaltal úrtakadreifingar er jafnt meðaltali þýðis ef við erum með random tilviljunar úrtaksaðferð. Og staðalfrávik úrtakadreifingar er jafnt og staðalfrávik í þýði deilt með kvaðratrótin af n. Þessi stærð hérna, staðalfrávik í þýði deilt með kvaðratrótin af n, er líka kölluð staðalvilla eða standard error. Við komum til með að nota staðalvilluna mjög mikið í ályktunum tölfræðinni, það sem eftir er að námskeiðinu, og þannig að það er ágætt að þegar við komum til með að gera það, þá er ágætt að muna hvaðan þetta er komið. Þetta er komið úr úrtakadreifingunni sem að hefur verið sýnt fram á, það er búið að sýna fram á þetta með Central Limit Theorem sem hefur verið sönnuð af tölfræðingum. Við ætlum ekki að fara í að sanna þessa kennisetningu, en það er gott að vita hvað þetta kemur. Þannig að hlutverk úrtakadreifingar í álögnum tölfræði er að tengja saman úrtak við þýði. Það er tæki til að hjálpa okkur að álykta þýði út frá úrtaki. Ég held að sé betri upptökur inn á Khan Academy heldur en þessi til dæna upptaka.